mae yn mis hanes LHDTC+. Ydy rhywun yn medru deitha fi be mae'r llythrennau yna'n actually feddwl? L. Lesbians. Merched yn hoffi merched, Sesame Timbers, lip-syncing if you will. Hoyw. Hogia licio hogia, yn lle Adam and Eve meddyliwch Adam and Steve. The Big D. Deirywildeb. Licio hogia a genod. Traws. Basically, pobl sydd wedi cael ei geni yn y corff anghywir. Ond cofiwch, does nam LHDT heb y T. Queer. Mae'n gair o bwer dim casineb, a erbyn hyn mae o wedi cael ei reclaimio. LHDTC+. Yr L sy'n dod gyntaf. Ond pam? Wel, yn ystod o'r argyfwng AIDS yn yr 80au a'r 90au, cafodd dynion i effeithio yn ffwcedig o ddrwg, ac o llwyth o sbytai ddim eisiau helpu nhw yn meddwl bod y pobl yn fudur a falle. Felly, ddaru lesbians stepio fyny a helpu allan y gays trwy wneud pethau fatha donitio gwaed. Felly, diolch i'r gymuned am y solidariaeth, ddaru'r gays roed lesbians cyntaf. Ia, diolch. T'mod, hwnna pam ni'n hoffi y lesbiaidd. Wel, tro cynta mae menyw'n dod gyn dyn.